Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws yog hnub no kuv coj peb mus saib nyuj sib nraus, sib nraus nyob rau no Nab Npua na. Muaj zoo saib, kuv coj peb mus saib nyuj sib nraus no na. Nyuj sib nraus no. Zoo saib heev li no, los peb mus saib saib zoo li cas na. Hnub no mas haib heev li. Nyuj sib nraus nyob rau Nab Npua na. Nyuj sib nraus nyob rau Nab Npua na. Koj kuj nplawm los. Ntaus los. Tus tho pem toj no yog phooj ywg mas pheej thoj tus nyob rau tas nyaus na yog, thiab no yog uas tuaj thawj rhav li no ces neej vaj yaj nyob ntau ces tsis tsis saib rau ib nas this tus thaij seb ob tug nyuj yuav rau zoo li cas. Heev heev, nyob sib nraus nyob rau Zoo heev li na. Tau los, tau los. Nrau puv nkaus tshav li na. Nrau puv nkaus tshav li lawm. Mus mus los los qab tig tshav li lawm. Hnub no zoo zoo na. Tus liaj los ntshav na. Tus txho tus liaj na. Tus liaj me ntsis na. Hnub no nrau zoo tiag na. Nrau ntev kawg na hnub no. Tus liaj, tus txho no txhom zoo heev na. Tus txho no txhom zoo kawg li. Txho no txhom zoo kawg li. Nyuj me, nyuj mos na. Nrau zoo heev na, kuv no nrau ntev heev na kuv no. Tus nyuj mos na, nyuj mos nrau zoo kawg li. Kuv no zoo yam kiag. Kiag ne. Saib na, sib nrau nyob rau Nas Npua, Nas Nyaus, Nas Hais na. Txhob yuav kiag lawm. Kuv no nrau ntev heev no li kuv no. Txog sab heev lawm. Txhob yuav kiag lawm. Txhob yuav kiag lawm. Txhob yuav luag tawm na. Tus tshuaj tais lauj. Tus liab yeej kiag na. Tus liab no yeej kiag na, tus liab no. Peb saib coob na. Saib na, nyuj no hais thiab nyuj nas nyaus. Tus txho koj tod yog Nais Npab Pua Hwm, ho nyob nas nyaus, nyob Nus Hais tus. Nais Npab ob tug nyuj, Nais Npab nas npuas thiab Nais Npab Nus Hais. Ub, tus pem no nrau nrau av, pem no tsis nrau nyuj li, nrau nrau av. Hais tas tas li. Tus lub khiav ceev tsis ceev li. Tus no nyuj no hais na. Nrau nrau ntxiag xwb na, nrau nrau, nrau nrau nyuj nas npuas na. Ub, zoo nraug tiag tiag li ob tug no. Npaj tau siab saib no, ob tug no mas nrau xwb xwb no tus no na. Ub, tus no mas nrau xwb xwb na. Ob tug no mas nrau xwb xwb no tus no. Nyob rau nas nyaus, nyob rau nas nyaus yom. Nus Hais thiab nyuj Xeem Xeem no yom. Coob kawg, coob heev, coob heev na. Nrau li, paub li qhov no. Tus lub nyob nas nyaus na, tus dawb no nyob Nus Hais na. Ub, no mas Nus Hais na. Hais tiag tiag. Tus no hais tiag tiag. Nyuj nas nyaus na. Tus ntas, tus ntas. Ub, tus. Ntse tas tas lawm, tus tsis kab nqis tes rau tus li thiab. Thawb pob tw. Mob rau thiab. Hais kawg tas kuv no. Tus kuv ntam hais kawg na. Ua hauj lwm tuaj tsis ntam kiag li thiab. Tus kuv ntam tsis rau dig na. Kuv ntam tsis rau dig, tus kuv ntam tsis rau dig. Tus dawb yuav tawm na. Tus dawb tawm, tus no tsis rau dig na. Nyuj nas nyaus yeej na. Nyuj nas nyaus na. Nyuj nas nyaus na. Kuv ntam na, no kuv nyuj nas nyaus na. Nyuj nas nyaus na.